Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӗрлӗ вӗрентӳ платформи ҫинче регистрациленнӗ, килтен вӗренме хатӗрленнӗ. Паянтан ачасем дистанци мелӗпе пӗлӳ пухаҫҫӗ. 122 номер ҫине шӑнкӑравсем йышӑнма тата 20 ҫын хутшӑннӑ. Тухтӑр патне ҫырӑнма халӗ ҫӑмӑлтарах пулӗ. 900 кун тискер тӑшмана парӑнман паттӑр хула. Паян пӗтӗм ҫӗршывӗпех Ленинград хулине вутлӑ ункӑран хӑтарнине паллӑ тӑваҫҫӗ. 122 номер ҫине шӑнкӑравсем йышӑнма тата 20 ҫын хутшӑннӑ. Халӗ вӗсем 30-ӑн. Тухтӑр патне ҫырӑнмалла е шур халатлине киле чӗнмелле. Ҫак шӑнкӑравсене те малашне вӗсем йышӑнӗҫ. Ку поликлиникӑсен ӗҫне кӑшт ҫӑмӑллатмалла. Кун пирки паян кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе кӗрешекен штаб ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Сыватмӑшсене шӑнкӑравласа тухма ҫук е кӗтме тӳр килет. Сахалтан та 7 минут. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра ку, паллах, питӗ нумай. Ҫакна шута илсе 122 номерпе йышӑнакансен хисепне ӳстернӗ. Малашне ку номерпе вӑхӑтлӑх ӗҫлеменнине ҫирӗплетекен хут та уҫма пулать. Ку енпе хальлӗхе ӗҫлеҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен хисепӗ республикӑра кашни кун ӳсет. Иртнӗ талӑкра 382 ҫын аптранӑ. Вӗсенчен ҫурри – тӗп хулара пурӑнакансем. Районсенче те лару-тӑру ҫивӗч. Уйрӑмах Шупашкар, Хӗрлӗ Чутай, Куславкка, Комсомольски тӑрӑхӗсенче. Юлашки вӑхӑтра кӑшӑллӑ вируса ачасем ытларах ҫаклатнине палӑртмалла. Ҫак кӑтарту 14 муниципалитетра хӑпарнӑ. Район центрӗсенчи шкулсене те инҫет мелӗ ҫине куҫармалла. Ачасем йышлӑ пӗлӳ ҫурчӗсенче чир сарӑлас хӑрушлӑх пысӑк. Эпидемиологи лару-тӑрӑвне начарланнине кӗтмелле мар, кая юлма пултаратпӑр, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Кӑшӑллӑ вирусран сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. 18 ҫула ҫитмен ачасене прививка тума республикӑна 1 000 яхӑн доза килнӗ. 75 ача сыхлӑх эмелне ӑша яртарнӑ ӗнтӗ. Раҫҫей Федерацийӗнчи тӗп санитарный врач йышӑннӑ тӑрӑх халӗ контактра пулнӑ ҫынсен карантинра 7 кун кӑна лармалла. Юлашки 6 уйӑх хушшинче чирлесе ирттернисене е прививка тунисене карантина кайма кирлӗ мар. Ку йышӑну кӑрлач уйӑхӗн 26-мӗшӗнче вӑя кӗнӗ. Эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ ҫивӗч пулнипе кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекен сыватмӑшсене шӑмат кун та, вырсарни кун та ӗҫлеттерӗҫ. Кун пирки Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов хушу алӑ пуснӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Кӑшӑллӑ вирус ачасене те хӗрхенмест. Пӗчӗккисем чирлине шухӑшлаттарать. Тӗллевлӗ утӑм тума хистет. Вакцинаци туни амакран самай сыхланма пулӑшать. Пӗтӗмпе республикӑра 960 доза «Спутник М» вакцина илсе килнӗ. «Спутник Ви» вакцинӑн ачасем валли ҫӑмӑллатнӑ тӗслӗхӗ ку. Сыхлӑх эмелне 12 ҫултан пуҫласа 17 ҫула ҫитнӗ ачасене тӑваҫҫӗ. Республикӑра ачасене прививка тума пуҫларӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи ача-пӑча больницинче пулчӗ. Кунта шкул ачисемпе студентсем чире ҫӗнтерме сыхлӑх эмелне яртарчӗҫ. Тухтӑрсем пӗр саслӑ пулса ҫынсене яваплӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Хамӑр ҫинчен те, пирӗнпе юнашар пурӑнакансем ҫинчен те шухӑшламалла. Уйрӑмах ҫамрӑксене пырса тивет ҫакӑ. 16 ҫулти Виктория Николаеван халӗ прививка тунине ҫирӗплетекен хут пур. Эппин вӑл хӑйне те, ҫывӑх ҫыннисене те чиртен хӳтӗлет. Эпӗ паян прививка турӑм, хӑйне лайӑх туятӑп. Ыттисене те тума чӗнетӗп. Кун пек эпир хӑйӗн сывлӑха упратпӑр. Сыхлӑх эмелне шала яриччен тухтӑрсем ачан сывлӑхне ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫын хӑйне лайӑх туйнине палӑртсан вакцинаци тӑваҫҫӗ. Енчен те ачан аллергии е шала кайнӑ чирсем пур пулсассӑн вакцинаци тума хушмаҫҫӗ. Пирӗн поликлиникӑна 400 доза кӑшӑл вирусран вакцинироваться тума вакцина илсе килнӗ. Ку вакцинӑпа 12 ҫултан пуҫласа 17 ҫула ҫитнӗ ачасене вакцинировать тӑватпӑр. Прививка тӑвас умӗн ашшӗпе амӑшӗн килӗшӳ ҫырмалла. Ачасен хӑйсен те 15 ҫула ҫитнӗ ачасем хӑйсем килӗшӳ ҫырма пултараҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекен ҫынсем ӳссех пыраҫҫӗ. Вакцинироваться тунӑ хыҫҫӑн Чирлекенсем сахалласса кӗтетпӗр. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑрлач уйӑхӗнче 300 яхӑн ача кӑшӑллӑ вируспа чирленине шута илнӗ. Ашшӗпе амӑшӗн тӗпренчӗкӗсене ҫак муртан сыхламалла. Вакцинаци – шанчӑклӑ хӳтӗлев. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне яракан ҫырӑва хатӗрленӗ чухне тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракансен сӗнӳ канашне шута илеҫҫӗ. Раҫҫейри халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнчен те унта 23 ыйтӑва тишкерме ыйтнӑ. Нумай эпир хускатнӑ ыйтусем вӗсем пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Вӑл пире савӑнтарать. Вот нумай пулмасть эпир хускатнӑччӗ тӗп врачсем, шкул директорӗсем, строительство ӗҫӗсене туса пыраҫҫӗ, реконструкци тӑваҫҫӗ. Вӑл вӗсем профессионал мар, тӗрӗс мар тесе нумай пулмасть эпир пӗлтӗмӗр. Ятарлӑ организаци пулать Чӑвашра. Пӗтӗм ҫав ӗҫсене туса пыракан ятарлӑ специалистсем пулаҫ тесе. Кӑҫал та эпир нумай ыйтусем хускатрӑмӑр. Уйрӑмах вот ялсенче шыв ҫукки пире пӑшӑрхантарать. Ҫавӑн пекех ялти ҫав фельдшер пункчӗсене вӑйлатас пулать тесе ҫӗнӗрен оборудование илмелле тесе эпир хускатрӑмӑр. Ҫавӑн пекех ҫӳп-ҫапа уйрӑммӑн пуҫтарма пуҫлама вӑхӑт ҫитет Чӑвашра тесе. Вот ҫак ыйтусене вӑл хускатасса эпир шанатпӑр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне ҫырӑва ҫитернине наци телевидени тӳрӗ эфирта кӑтартать. Ҫавӑн пекех Тӑван радио тата наци радиовӗн хумӗсем ҫинче те итлеме пулӗ. Вӑл 12 сехетре пуҫланать. 11 сехет ҫурӑра вара наци телекуравӗнче ятарлӑ кӑларӑм пулать. Репортерсем депутатсемпе, парти пайташӗсемпе, тӗрлӗ тытӑмри ертӳҫӗсемпе тӳрӗ эфира тухаҫҫӗ. Ҫырура палӑртнӑ ӗҫсемпе паллаштараҫҫӗ. Чӑваш Енпе Казахстан Республикин ӗҫлӗ хутшӑнӑвӗсем ҫулсерен ҫирӗпленсе пыраҫҫӗ. Суту-илӳ тӑвассипе те икӗ ен ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ ӗҫлесе пырать. Кӑҫал ҫак хутшӑнусене ҫӗнӗ шая кӑларса Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче туса кӑларакан тавара тата та ытларах Казахстан тӑрӑхӗнчи лавкка сентрисем ҫине илсе ҫитересшӗн. Ҫакна май республикӑна Казахстанри усламҫӑсем пирӗн тӑрӑхри предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма ҫитрӗҫ. Аякран килнӗ хӑнасем Чӑваш Енри тӗрлӗ предприяти ӗҫӗпе паллашма тӗллев лартнӑ. Бреслер предприятинче тӗслӗхрен усламҫӑсем реле таврашӗ туса кӑларас ӗҫе тӗпчерӗҫ. Сӑмах май, Казахстан Республикине Чӑваш Енре туса кӑларакан электротехника тытӑмӗнче кирлӗ хатӗр-хӗтӗр, алӑк тавраш тӑвас ӗҫре кирлӗ япаласене тата ытти тавара та илсе ҫитереҫҫӗ. Республикӑна ҫитнӗ усламҫӑсем регионти ӗҫ-хӗле пысӑка хурса хакларӗҫ. Чылай предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӑмӑр. Хамӑра валли усӑллӑ самантсем палӑртрӑмӑр. Производство ҫӳллӗ шайра. Нумай лайӑххине палӑртасса шанатӑп. Ҫӗнӗ шухӑшсем, ҫӗнӗ хутшӑнусем йӗркеленессе ӗненетӗп. Халӗ Казахстан Республикине шӑпах та электротехника таварӗ кӳрсе килни вырӑнлӑ. Чӑваш Республикипе асӑннӑ ен апла пулсассӑн малалла тата та тухӑҫлӑрах ӗҫлесе суту-илӳ хутшӑнӑвӗсене ҫирӗплетме пултарӗҫ. Бреслер предприяти Казахстанри предприятисемпе 90-мӗш ҫулсенченех ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫӗнӗ технологисем аталаннӑ тапхӑрта вара предприяти те ҫӗнӗлле ӗҫлет. Ҫакӑ туянакансен кӑмӑлне тивӗҫтерме тата паха тавар туса кӑларма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев. Паян пӗтӗм ҫӗршывӗпех Ленинград хулине вутлӑ ункӑран хӑтарнине паллӑ тӑваҫҫӗ. 900 кун тискер тӑшмансене парӑнман паттӑр хула. Ҫак пулӑма халалласа Чӑваш Ен тӗп хулинчи 36-мӗш шкулта «Эпӗ санпа Ленинградран калаҫатӑп» паттӑрлӑх урокӗ иртрӗ. Бомбежки, невыносимые условия, но движение по ледяной трассе не останавливалось ни на минуту. Вывозили людей. По полуторке была страшная тишина. Внезапно первая машина провалилась под лед. Ладога кӳлли тӑрӑх хывнӑ пурнӑҫ ҫулӗ ункӑна лекнӗ Ленинградшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Ун ҫийӗн хулана апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтернӗ, ҫынсене илсе тухнӑ. Пӗр тимӗр ут пӑрайне кайсан та хыҫҫӑн пыракан машинӑсем пӗри те чарӑнман. Кашниех хӑвӑртрах ҫыран хӗрне ҫитме тӑрӑшнӑ. Шупашкарти 36-мӗш шкулӑн 7-мӗш кадет класс ачисем паттӑрлӑх урокне тӗплӗн хатӗрленнӗ. Город защищали два фронта. Ленинградский, во главе которого был генерал-полковник Леонид Говоров, и Волховский, генерала армии Кирилла Мерецкого. Из-за постоянных бомбежек, стресса и голода у нее не было молока. И женщины из роддома жертвовали своим молоком. Взрывались бомбы, снаряды. Но в филармонии, в которой проходило исполнение этой симфонии, Все уже горел свет. Сӑмах Дмитрий Шостаковичӑн 7-мӗш симфони пирки пырать. Вӑл 1942-мӗш ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 9-мӗшӗнче филармони залӗнче пӗрремӗш хут янӑранӑ. Кӗвве Ленинград ҫыннисем кӑна мар, хулана ҫавӑрса илнӗ нимӗҫ салтакӗсем те итленӗ. Тен, шӑпах чунлӑха ҫухатманни, пуласлӑха шанни Ленинград халӑхне ҫак йывӑр кунсене чӑтса ирттерме пулӑшнӑ та. 36-мӗш шкулта ачасене тӗрӗс-тӗкел воспитани парассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Тин кӑна пирӗн Хусанкай вулавӗсем иртрӗҫ. Ҫакӑнта мӗн пахи ашшӗ-амӑшӗ те, шкул ачисем те, шкул вӑхӑтӗнче те, килте те Хусанкайӑн Таня поэмине вуларӗҫ. Ҫак хайлава куҫҫульпе вулани мана вӗрентекене питӗ хавхалантарса, питӗ пӑлхалантарса ячӗ. Паттӑрлӑх урокне Наталья Куриковская та хутшӑнчӗ. Вӗренекенсене вӑл хӑйӗн ачалӑхӗпе паллаштарчӗ. Ленинград хули ункӑна лекнӗ вӑхӑтра вӑл 3 ҫулта пулнӑ. Тепӗр ҫулталӑкран ӑна Чӑваш Ене эвакуациленӗ. Ленинград хулине вутлӑ ункӑран хӑтарнӑранпа кӑҫал 78 ҫул ҫитет. Мӗн чухлӗ вӑхӑт иртсен те Ленинград ҫыннисен ҫирӗплӗхӗ, чӑтӑмлӑхӗ яланах пирӗншӗн тӗслӗх пулӗ, палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Семен Антонов. Ҫитӗнекен ӑрӑва тивӗҫлӗ пӗлӳ парса тӗрлӗ енлӗ аталантарасси аслисен тивӗҫӗ. Ӑста та паха вӗрентекенсемсӗр пуҫне пӗлӳ шайӗ ҫине ытти пулӑмсем те витӗм кӳреҫҫӗ. Паллах, пӗлӳ пухма, аталанма, спортпа туслашма ҫутӑ та хӑтлӑ шкулсенче меллӗ. Чӑваш Енре вӗрентӳ ҫурчӗсене тӗпрен юсаса ҫӗнетессипе тимлеҫҫӗ. Ятарлӑ программӑпа шкулсене тӗпрен юсаса ҫӗнетессипе Чӑваш Республики сӑнав регионӗсен шутне кӗнӗ. Ҫакна май кӑҫал та ҫак ӗҫ малалла тӑсӑлать. Ҫӗнӗ технологисем аталаннӑ тапхӑрта кирек епле ҫуртра та пластик чӳречесем лармалла пек. Анчах та тӗп хуламӑрти 23-мӗш шкулта халӗ те йывӑҫ чӳречесем лараҫҫӗ. Вӗсем юрӑхсӑра тухнипе час-часах вӗсенчен ҫил вылять, палӑртаҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Телее, кӗҫех кунта тӗплӗ юсав ӗҫӗсем пуҫланаҫҫӗ. Тен, чӳречесене улӑштарсан кунта ӑшӑрах та пулӗ. Кантӑк чӳрече ҫеҫ мар, шкул ҫурчӗн урай, маччи, алӑк таврашӗ самай кивелнӗ. Кашни ҫулах сӑрӑпа сӑрласа илем кӳме тӑрӑшаҫҫӗ-ха кунта. Ҫапах та кивелнӗ сӗтел-пукан юрӑхсӑра тухнӑ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Отоплени улӑштармалла, чӳречесем питӗ кивелнӗ. Хӑш-пӗр чӳречесенчен рамисем те тухса ӳкме пултараҫҫӗ, уже питӗ начар. Кабинет ӑш-чиккине улӑштарсан, краскисене улӑштарсан, урайӗсене те питӗ улӑштармалла. Урайсем те питӗ кивелсе кайнӑ. Ачасене ҫӗнӗ таса хитре пӳлӗмре ӗҫлеме кӑмӑллӑрах пуль тесе те шутлатӑп. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе тухнӑ май шкул ҫурчӗпе Шупашкар хула администраци пуҫлӑхӗ Денис Спирин та тӗплӗн паллашрӗ. Сӑнаса, тинкерсе пӑхмасӑрах шкул ҫуртне ҫӗнетмелли куҫ кӗрет. Шалта тумалли ӗҫсем чылай. Ӑшӑ тата ҫутӑ тытӑмӗсем те самай кивелнӗ. Проектпа килӗшӳллӗн вӗренмелли пӳлӗмсене, мачча, урай, чӳрече, алӑк таврашне улӑштармалла. Шкулта вӑй хуракансем юсав ӗҫӗсем пуҫланасса кӗтеҫҫӗ. Библиотекӑра хитре пулмалла. Кӗнекесем, ҫӗнӗ кӗнекесем нумай пулмалла. Ҫӗнӗ журналсем ачасем валли ытларах та ытларах пулмалла. Ҫавӑнпа юсав пулсассӑн шкулра библиотека та хитре пулать. Ачасем килме тата нумайтарах килме пуҫлаҫҫӗ. Ачасемшӗн ҫӗнӗ хитре библиотека пулсассӑн питӗ аван пулӗччӗ. Пӗр сӑмахпа каласан, юсав вӗҫленсен шкул тултан та, шалтан та илемленӗ, хӑтлӑланӗ. Юсав ӗҫӗсене ака уйӑхӗнче пуҫлама палӑртаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта ачасем пӗлӳ пухма кӳршӗ шкулсене ҫул тытӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Семен Антонов. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗп хуламӑрти 23-мӗш шкулта хӑнара пулнӑ май ачасем еплерех пӗлӳ пухнине сӑнарӗҫ. Паянтан ачасем дистанци мелӗпе вӗренме пуҫларӗҫ. Эпир ачасемпеле малтанах тӗрлӗ платформӑсем ҫине регистрацилерӗмӗр. Ҫавӑн пекех пушӑ вӑхӑт тупса уроксенче пурте пӗрле кӗрсе кама мӗнле платформа килӗшет, мӗнле платформӑра мӗнле ӗҫлемеллине тишкерсе тухрӑмӑр, пӗрле ӗҫлесе пӑхрӑмӑр, тӗрлӗ олимпиада ӗҫӗсем ӗҫлерӗмӗр, урок мӗнле ирттернине пӑхрӑмӑр. Пӗчӗккӗн ку ӗҫ валли хатӗрленнӗ. майсем пулнӑ пирӗн. Ҫапла паянтан вӗрентекенсем шкулти пӳлӗмсенче пӗчченех лараҫҫӗ пулин те, ҫӗнӗ материалпа паллашасси тата ытти ӗҫе пурнӑҫласси те самантлӑха та чарӑнмасть. Ачасем килте ларса интернет уҫлӑхӗнче ҫыхӑнӑва тухаҫҫӗ. Эльза Витальевна вӗсемпе кашни ӗҫех кӑмӑлпа пурнӑҫланине палӑртать. 23-мӗш шкулта вӑл вырӑс литератури тата ют чӗлхесене вӗрентет. Ӗҫ кал-кал пырать паян, тет вӗрентекен. Надежда Ивановна вара географи ӑслӑлӑхӗсен вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса парать. Аслӑ классенчи ачасем те ӗҫе хастар хутшӑнаҫҫӗ. Паян акӑ тӗслӗхрен интернет уҫлӑхӗнчи урокра вӗреннине аса илсе ҫирӗплетеҫҫӗ хастарсем. Давайте сперва мы с вами вспомним, что такое природные зоны. Кто хочет мне ответить? Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Семен Антонов. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.